Ranina pamungdana heduna leiriba mataudu ubada Ningol mabuki manakta leiba ngamdadana maningda thoklaaga kaplaga lei mabuki mataudu yengba ngamdabagini Ningolna maningda kaplaga leirambadu Ranina son kai kaurai Ranina Isuthoi tabro nangbo Ningol makonda tabada Mapido sasat makutuna taituklaga mabuki manakta lai Apo ay sidalay chaklam bro Rani makukto haraga Ising kita thake Apo nang ngasidi chaksadi guli susadri chaksaning drasu ay chambut pulake guli susana ba Ising kita thake Ningol mabukto isang pitaglaga Apo ay chambut puluke kuiroy aduga guli jasi Si haraga ningol chakhumda changlaga champuta thangatli Ningol chakhumduda phamlaga wakhalda Aise yam pataba mini Ai gyataki apukna sigi phibam se ubani Ai gip kari pamdo khangdre Asuk thida oitba Apukba ima ipa phawba masa khangdaba Aduga aibu chawnaba yompirakba Apuksina sigi phibam sida aina lehenba Mathanta pendaba mayamdu khana khana champuta phutpa loraga amuk inghallaga mabuki manakta lai Apo si khara sase Rani du tapna hogalai Aduga ningolna champutu illaga khara sare Adudagi guli do muk pichare Apo ai moi makharungi ini hoigi pothabada adugi ising saiba chatluge ko Auji puro Oi auji dalaga hore numthi numta waram halattoine Warida chatlunu Warida ising saiba khakni Pare adudi chaluro Apo na sigi phibam sida leibasida isugi mateng pangu sungamde Apo isu leibana siba sungam loidori Ningol mapira chena Kaino Apo na tukamba wakal khali tupo Atu wakal do lapna thamkhu Apo kisu daudi Atu gane aina suraga Apo na phamlaga leidawne Rani khuiraba mamai tuda mapita ra Ningol nokfe tauraga mapidu teithuklaga Kaigi kapino kapayadi Oren ay nga lerake Apo kapkano Ningol na adum dahirapaduda Rani na Angaw bisidi Ato apo ay tuwage ay horen amok laki kumarakta Lakano isuwa na bani Apo kaisu tawdi Mo'y kilabugta na kaisu lapte Ay dum laki Ado ay chatlukige Ising na sida leire Aduga champusina sida leire Ado champusi horen ingladi chawrano Ay horen lakpada amuk salaga chanaba Ay chatlukige mo'y chalamani Hoy chaluro Ningoldu mayimdagi thawlaaga labugta chatkri Grisan phone nani Kidori na ha Nawana ti una tido Migi ni ko Dupa yaw di yam thina tholo Ningthi na Nang ni Kanino ne Horen satpada iwadu thingnerdi Is sakta thi nang bunu pagalai bro Kaino ay silay sabi ni Adusu saksu petak kapa Sidabulay tradi kaino Yari tholo thingi Hoy Grisan phone thamkre Aduga ningthi thoklaaga gari tu tonglaga Punna thawminare Aduga tomthinoi de satlaga tomthin amuk purae Aduga muk langlen hoida amuk gari tu thawraga lae Ningthi na Tomthin college amuk kadaba kuidre ne Tomthin na Hoy Grisan amuk Odo college garde nang khara seksilo Nang saini na mo keep ne tawini Atay di ko nang
Chicks Labanida. Yarina, Wangakano, the people the bow. Tom Tin, knock like a tari, Grisana. Ayo the day, young Wangam died. Feel Ninti. Ninti, Gandadana. Kaibun, I said. Grisangi water tabada, Tom Tindi, Mangondani Kangmanando e, Wading Agde. Grisan, Tom Tingi Mato to Ubada. Let the open a canorico. Ninti, Gan Manga, Parakamuktar e. Nansu, Natanagam a canary. Musina Pishina, Yodi Ordana. Tom Tin, Macontona Nola e. Yari, Garido, to me at home, watching Agano. Grisan, Tom Tin died bidding laga. Fuanitamo. Asi Herga, Ninti the Monsula e. Nangsu, to Minaleo, Nambai do Gadi Tono. Asumna Gari the Toragalapana, Langlen Hoyori, Atuka Langlen do Muktokla, Punetong Minaraga, Gari the Toragala e. Sum Gari the Karataraga, Guardian Amada, Moisin the Jangla e. Nintiga Grisan Gana, side Amarum da Chakre, Atuka Tom Tinga Langlen Gana, Amarum de la e. Anidu, what is Sanadana, 2 minutes Lambadaki, Tom Tinda Krimatil Jarke Langlena Ga Oh Tom Tin, 2 minutes Muglerega Nangi Fonsu, Adam do Chakre. Ay, Fondo Yadri, Adugini. Ojiti, the Baidre. Baidre. Lange, Nangi to Minaleva, Kang the Wasabi am nay. I Nanu Kang Sinna the Benhabidi Kangi. Agamusamaxuna day. Langlen, no minok mitaraga. Kang Liga Kariki, Ayu the Sarino. Nan Chakibiadro. I Saturday. Nan, I give Maram the Kangba, Yaudri Dawini. I give Maram Mr. Kanglapata, Cheki Magagdani. What an A, Ganas Tazade. Nan give Maram the Kang the Bomb the lady. Way, Tuiba Nanga Marie Sukangi, box today. Kangamni. Namitida, Nangsamo the Hanglaga. I get number set, Piban at Tronana. Langle. I say, Nanga Kalido, Automoctum do one brene. Langlen, Tom Tinda Yingli, Tom Tinda. Oi, Nanga Pom the Ber, Nanga Kanba Meditori. Numi to the Nangin the Berse. Twin a pew habagi, I the pyramid. Nangin the Berse. Nangi Ayabiodana, Pibagi, Simade Yam Suikre. Otuga Sifovada, I didn't give Maramda, Kanana Sunday. Atuka, Nangai Galuina Basida, Toibana, Nangimram the Iwanda, Hypercactani. Langlen, Tom Tinda Laga, no me not me. Mada Harrisindo, a simple actani. Maga Jelure. Langlen. I see, Walker Haggy. I have one on hello. Tom Tin, Muni like a lay. Tom Tin. I say, Jello Ravini. Atuka, Moiki Mungimina. I have bombed the buggy, I have Moina Loxinde. Langlen, Mapira Jena, Pendanare E. Moiki Mama Pana, I have bombed Dresu. Mada the Able Loxin big at Rakanbani. Atuka Madi. Matanda mo, Suchit Kapnaga. Maharit ay, nuktinusibani, ay kangi. Atupu ay ka, buhay ka imagati, mamanahin na nuksibihin ba na, ay bumiray pa ni. Langlen, makon ka jito na kabla e. Tontil, langlen na muna yung lagalay, kapitis na tiyamde. Langlen, mapita mo tayo laga. Atu na ito'y ba to? Benglo na siya kre na hay. Ay, makakapaw di ang paw na ningki. Matamduda. Atupu paw na bating pangkide. Atu da, ay ang waki. Ay na bayam nuksibane. Langlen
Langlengi matagduda handakti tomthin makotuna Langlengi makoktuda tapna tapna dantarai wadi ngangdi Langlen sauna mu Madi agi ignabani hausikti ai mabu nusiba paudre Somdana ningthina Grishan nang sayang wai nui sayna nangwanda kay ko handuino Grishan na adugu nangwanda hekta haiba yabra yadra aise yade athiba mida se adukpa yade ibungo napunsidane ai dawna phajaba nupidi phangoi khangabo fangdragana nang logo tabani ali aina leibirani he is haraubugasu tawri Leona Pirafo, Lori Pema. Nang nasiro he. Nangoy nasiro. Ayam ta inilegi. Siro. Sikradi nang ningam horeda. Nang nasiro ay ningam dabra diyenge. Nang wari sabase kokshi. Mohi jusu wari loy drijalo. Midi gyantawani na wari fasana sanam niko. Fonto wari loy drijabra nam tahangoba. Nang supung marida kadai da no macane haidai ne oine kawine chatune asi haraga pungdom gengi as pungsi da humdari magi phone da lapthoklaga tomthil da call tawi bye loijibo oi ekus thoklage phone da thamlaga ningthi da mu onsilaga lo moisi thoklage Asamna tawraga moidu garida muktonglaga halai Grisana moisindu maymayamda thimbiraga masu mayamda mu halai mahana mayamda yorakpada pung 3:10 chatle mahana garidagi kumtharakpada piba hoidi phirolasilaga mapu lakpangairaga lerammi pibana yoredana sarmacha losinaba tawro thegi pungse Grisana oi kaka ai thurake Asi haramlaga magi kada changlai aduga thuna dress tu sasalosili lesson badaloraga praprakum tharai laima machagi manakta sangsilaga manam nambiraga harai phajana chalu leramliba mi sindugane ningthina sega maiga wari sano oima thoki thingi chalo Grisan hoidu mahimdagi thokre Lahima wamonokuna thokriba machadi ingzawi Ningol nimitarum tarupaduda labuktaki karakpani tapli lambiduda chatli tanjaduda thanildu garidu thauraga mayumlomda halai magi garigi mamangda chatliba ningol bui adugu magi gariduna ningoldagi hengatlaga thauraga chakri Ningolsu mangondagi thogatkriba garidu ubada thanilgini khangi atuna chakriba garidu diyengjerai Somda thanilsu ningol yenglakpadu ubada nokfetaraga gari thokri Ningol nugaitana machinda soli Asuk nangsiba nangse mirareko